Hafta sonu patika trekking ekibiyle 12 kilometre boyunca dağları, tepeleri aştık. Toplamda 22 bin adım attık. İtiraf ediyorum, sabah uyanıp hazırlanırken biz ne yapıyoruz diye söyleniyorum. Ama doğaya adım atar atmaz bu his uçup gidiyor. Nereye gittiğini ve neyle karşılaşacağını bilmemek beni çok güzel hissettiriyor. Yolculuk boyunca gördüğümüz doğanın eserlerine hayran kalıyoruz. Akarsular, ağaçlar, çiçekler umut oluyor bize. Her seferinde bu topraklara sahip olduğumuz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Ülkemizin güzelliklerini keşfetmeden yurt dışına gidip gezmek ihanetmiş gibi geliyor bana. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?